English. Hindi. Tagalog. Oo. Bagay. Hindi. Lugar. Hindi. Tao. Hindi. Pagkain. Oo. Pagkain. Oo. Sa birthday. Hindi. Oo. Sa Pasko. Oo. Gagawa pa ang words. Wala yung 20, nakating 20 ka. Nakating 20 Regalo ka. ka. Rice. No. Hindi. Ano? Alagan mo na. Hindi. Sige, $5 na. Hindi. Dagdagan mo niya ba? $10. Lechon. Hindi. No! What the hell? Sige, $10. Category. Pagkain. Sagutan ka talaga. Gas pare. Meat. Hindi. Hindi. Fish. Hindi. Chicken. Hindi. Chicken na. Manok ka na. Hindi. Hindi. Fruit. Hindi. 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 Shrimp. Hindi. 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 Ulam. Hindi. Hindi ulam. Hindi. Dessert. Oo. Dessert siya. Oo. Cake. Hindi. Hindi. Tagalog. Oo. Tagalog. Dessert. Oo. Leche flan. Hindi. Hindi. Leche plan. Dessert. Ice. Ano dessert? Malamig. Hindi. Dry. Marong Clara. Pwede. Pwede. Dry. Pwede. Pwede. Dessert siya. Oo. Sabi ya San Joling yan ba? Tagalog. Tagalog. Sige, mag-guess ka lang. Dessert. Like, ha? Ha? Hindi nakikita sa birthday, sa Pasko, sa Pasko. Oo. Dito ngayon. Wala? Hindi. 3, 2, 1. Mahirap. Alam mo yan. Sinulad mo pala. Ay, niulat ko to nung ano. Pinahulaan ko pa naman to kahapon. Lini ah. Okay, yeah. Right? Yeah. You made it hard. No, it's not. Okay. Timer. Start now. Tao? No. Di. Bagay? Hindi. Hayop? Di. Pagkain? Hindi. Place? Hindi. Occasion? Yes. Christmas? No. Tagalog? Hindi. Hindi. Birthday? Hindi. New Year? Hindi. Fiesta? Hindi. Oh, hindi. Valentine's? Yeah. Pwede. Oh, bagay, pangyayari, Hindi. pagkain, Hindi. damit, lugar, Oo. Pilipinas, Hindi. Amerika, Oh. California, Oh. Tahoe, Tao. Lugar, Binbagi ko rin. mall, Hindi. magandang lugar, Pwede. maraming puno, Yosemite, may tubig, Pwede. Hindi. hindi, lugar Bayfair, Southland, sandali. Lugar sa California, no? Sa Bay Area, Hindi. No. North, Hindi. South, LA, Yeah. Universal Studios, San Diego. Pwede. Disneyland. San Diego, Universal Studios, LA. Pwede. Los Angeles. Marian Rivera? Hindi. Oo. Ang galing nito. Ang galing eh. Wala yan. Wala pa rin, no? Kahit alam nyo Babae. yan. Oo. Pia Guanyo? Bagay. Hindi. Hayop. Pagkain. Oo. Pagkain? Oo. Sa Pasko? Hindi. Kinakain ba ito ng tao? Hindi. Ulam. Pwede. Ulam. Sinigang. Hindi. May sabaw ba ito? May sabaw? Wala. Oh. Hindi. Hindi. Wala. You can't Ay, do that. Hindi. Wala sabaw. Hindi. Hindi. Dry. Pwede. Oo. Inuulam ba ito araw-araw? Oo. Sinigang. Hindi. Kanin. Hindi. Tagalog? Hindi. Hindi.
French! Spanish! Spanish! Spanish yan! Hindi Tagalog. Ice cream. Yan ako masaya ako. Oo na nga. Steak. Hindi. Hindi. Chicken. Pwede, pwede. Turkey. Chicken leg. Hindi! Oo, oo. Pwede, pwede. Chicken. Pwede. Neck. Chicken leg. Oh! Oo! Pwede. Ice cream. Chicken. Chicken. Chicken wing. Oo, oo. Chicken. Chicken feet. Cheese lang. Pwede. Pwede. Chicken. Oo. Chicken. Chicken. Fried chicken.